Horas madihita salhuna. Amanginang mangidoti kijo hami satokin seperhalado. Adora sota mulai ke baktiata. Naik maret de ma akka anak kota remaja satokin. Alani taliama pertikiat yunasida. He's given Jesus Christ, His Son, and now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord
Shalom, horas madihita saluhutna. Hami atas nama Perhalado, pasahaton selama hari minggu matuhita saluhutna, nama dohoti permingguan di gerejon. Suaksongonima tuhamu amanami nanami, nama dohoti permingguan secara live streaming, dibagas di rumah sakit, manang di dia pehamu madohoti, Tuhat tama nama dongan hita saluhutna. Adorang suta mulai marhadolatom marsaur doho di bata, tapak kematikis sangobas martangiang di bagasan rohat tabi, martangiang mahita. Amin. Tapuji matuhatta maret de mahita. Marhite-hite goar ni di bata ama, dohok goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohok goar ni to di porbadia, na tumpalangit dohok tanoon. Amin. Hisapa mahamu songon poso-poso na baru tubuh, disusu na denggan na mangasi, asalam gadda hamu marhite siani, molotung nunga di day hamu habasaron ni Tuhani. Puji hamuma debata hagogotai, walaupun hamuma debata si Jakob. Haleluya. Martangiang mahita. Ali Tuhan Yesus Tuhan nami, nama dok mauliate do hami tuho, ala ditaluan hodo dosa dohot hamatian, marhite-hite hamatian mi, ai disodangi hodo tanaman nami, asa mapakini mo na mangulu hami, ala ni haheumi, dang pola bemabiar hami, mida hamatian,
ai hodo ulu nami, ruas mudo hami. Di pocot hodo hami sian haholomon tuhati uron, sian hamatean Tuhan uluan. Atong pargugoi mahami mamuji, doho mangoloi ho ari-ari, pasangapon ho di bagasan hapor siaw na mangolu, pay masahat hami tulabungmu. Amen. Tapuji matuhatta, maret di mahita. Tanghon hamu mapatik ni debata di minggu sadarion ima poda opat ayat 10 songonoma hatana disi. Saya tangihon ali anaha jalajakon ma akka hataki asa tabadiho akka taon ningolum. Ido sahatna atong rak mangido gogo mahita siatu debata laho maulahon patik nai. Ali Tuhan dibata, saya pergugui mahami, maulahon naubar tu patik mi. Amen. Tapuji Tuhan ta maret de mahita. Sangha
tatopoti madusata martangiang mahita. Ali amanami jala debata nami na di banua gijang. Pargogo na suhatu dosan. Padinggan bahasa daho jala rodi saliling na do asini roham. Marpamuati mah roham dihajahaton nami. Sayunang biingot akka dosa nami. Ay jodo hami mardosa maradupok ho. Jala jodo husung-gusungguli hami rimasmu. Marhite siam pangalason nami dihatam. Ali Tuhan Jehovah, sayunang paingot-ingot pangalason nami. Unang alang asin roham. Sayurupi mahami. Ho ale Tuhan debata hatuaw nami. Palua mahami. Jala sisa marusa nami. Allah ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigi mahata baga-baga taringot tu hasisan ni dosata. Songonon dohata ni Tuhan Yesus. Roma hamu tuau. Hamu akan aloja jalan sorak. Hupasonang pehamu. Buat hamu ma agwaku tu hamu. Guruhan hamu masih anau. Aina labok doau. Jalan asere marroha. Asa dapot hasonangan to dimuna. Ay labok do agwaku. Jalan yang dohot. Nahu pasahatot tuhamu. Hasang apa ma di debata na digijang. Amin. Tapuji matuhata maredde mahita. Tangihon hamu mahata ni debata, epistel dimunguta sadarion, ima nata surat di pamukapon sada, mamuka maisyan ayat 4 rodi ayat 8, tajahama marsika soring manang secara responsoria, hamima na perjolo. Au surat ni si Johannes madapoton na pitu huria di Asia. Asini roha madihamu dohot dame sian ibadah na mangului. Nang manguluhian jala na neng ro. Nang sian na pitu todi na diadopan ni habang sana. Nang sian Yesus Kristus sitindangi haposani. Na parjolo tubuh sian akan naung mate. Sigomo raja di tahun. Ibadah doa mau hina jala di padua kita siasa akhirnya kita budak. Jijadio dohita harajaun hamalimon ni debata amanai di ibana mahasangapon dohot hagogon rodi saleleng-leleng na amen. Idama
mahita. Audu gunana jala ujuna inna Tuhan dibata nuain dibata namoi nanai roi stonggong salutna. Ido sahatna mertua ma akan atu mangihon hatani dibata jala naupiosa. Amin. Tapuji ma Tuhatta marede mahita. Tidak koma hapur siau tai songona tidak koni dongata sahapur siaon di sadok portibion rap mahita madok au pursia di bata jahuba ido ama para gubuna suatu dosa nat mo palangi do tano au pursia Yesus Kristus anak di bata jahuba nasi sadai imana tubuhun di Maria Gabi-gabi setodi papadia adorang sorgo hidup Tuhatta natumau nabini di pengumuman di 100 nama terpajal di bana di hapun sila natuat tubuh tolong di tanah namulak mengulu di hari papi Tuhan naik ke surga lahul siam di mata Jehovah amanai keturunan suatu sana isi main banyak penuh tanah on mau yang mengurus nanti aku sehat do di berbadia jalan saja uria nabadia uria akan ada dia do desa nus do dia tanya mandok mulak mengurus daging halak mati do dia mulu naswa sudah. Amin. Tapi gima korsian punguan ina glory sola pide.
Tabigi maditing di mingguta sadarion. Shalom, oras madi kita salutna. Tikting nama sadoho si pamasaon ni huriata di minggu tanggal 27 April 2025. Pakobasion kuarni minggu doho topik minggu ima minggu kuasi modigeti ne niti topik minggu togion hamuma asa mangolu todimuna. Sakramen Baptisan Kudus di hari Minggu 4 Mei 2025 nanengro di Patupa ni huriata do padidion nabadia di permingguo pukul 10.30 turuas ta nanaeng mabua ni anakot tu padidion nabadia asa Roma marguru tu natorasna di Patupa di hari Jumat 2 Mei 2025 masuk pukul 10 WIB di ruang Yesaya. Asa dibuan fotokopi akte pamasumasuon fotokopi akte lahir do pengantar sia situa wek. Tikting naneng merbagas, tikting paduahon, naing majalo pamasumasuon perbuga sema Johan Noel Joshua Liberty Sibuya,
anak ni Amatta Parulian Sibuya Nahinan, tubuh ni Inatta Renti Rosita Borugultom, ruas ni HKBP Keramat Jati Sian Wek Makassar Sada, Dohot Orwana, Eunike Claudia Amelia, ruas di HKBP Keramat Jati anak ni Amatta Tetep Maulana Nahinan, tubuh ni Inata Rukiani Pama Sumasuo di Patupa di hari Sabtu 3 Mei 2025 pukul sia 30 WIB di HKBP Keramat Jati Resort Keramat Jati di Pasu-Pasu Tua Debatama Sakap Parsaripeon Nasidai. Dewan Kononia Seksi Perempuan di hari Kamis 1 Mei 2025 Nanaingro Patupaon ni Huriata do Marhite Seksi Perempuan Ima Kebaktian Padang Nani Uluhon Padita do Dewan Kononia Maringanan di Taman Pramuka Ragunan. Calon guru sekolah minggu Mamuka di hari Minggu 20 April 2025 saat 11 Mei 2025 nunga dibuka pendaftaran calon guru sekolah minggu dengan persyaratan ima sada ruas ni HKBP Keramat Jati nanunga makatidakon hapor seaon 2 mabuah surat persetujuan sian natoras manang orang tua patoluhon mabuan pengantar sia situa wek paupaton namangalehot tikina laho marsermon sekolah minggu seksi Naposobulung NHKBP di hari Kamis 1 Mei 2025 nanengro patupaon ni Huriata do pertangyangan seksi Naposobulung maringana di bagas ni inang situa tanti boru simangusong masuk pukul 10 WIB di sosohon Tunaposobulung asama dohoti ulaoni Dewa Diakoni Seksi Pendidikan di hari Minggu 4 Mei 2025 nanengro patupaon ni Huriata do acara Paborhato Tui anak kota kelas onom naneng ujian akhir masuk pukul 10.30 WIB maringana di gereja di sosohon Matuna Toras asa manosoi anak kotai lau maduhoti ulaoni. Nama ragam petugas kebersihan dan pengadaan bunga altar. Petugas payasod dohot napatupaho bunga altar Minggu 4 Mei 2025 Ima Sian Wek Makassar 2 Kebaktian Padang Wek Perserahan di hari Minggu 27 April 2025 Sadario di Patupaho Wek Perserahado Kebaktian Padang Maringanan di Buperta Jambore Cibubur nani uluhoni Pendeta Partingkotan Siahaan. Undangan seminar Hobar tuha putusan Sinode Distrik Walu Jakarta Tolu Jakarta Distrik Walu Jakarta Tolu Mamuka Patupona tanggal 4 Maret 2025 Taringo tu program kerja 2025 Ima program khusus tahun transformasi HKBP 2025 HKBP Distrik Walu Jakarta naik patupahon seminar transformasi pendidikan dan kebudayaan panduan arsitektur tata ruang gereja liturgi HKBP di hari Sabtu 3 Mei 2025 pukul 8 sahatu saplonom 30 WIB maringanan di HKBP Tebet dohot on panitia tahun transformasi HKBP Distrik Walu Jakarta manggokon laho madohoti seminar dohot utusan ima Padita Resort pimpinan jemaat 2 halak situa Huria Manang Resort 1 sahalak perwakilan remaja Naposobulung sahalak perwakilan guru sekolah minggu jadwal Paborhaton situa pensiun sada situa J Manurung pensiun Minggu 25 Mei 2025 Napaduahon situa M Sitijak pensiun Minggu 20 Juli 2025 Napatuluhon situa H Marbun pensiun Minggu 10 Agustus 2025 pertukaran parhobas parjamita Hobar tu program Distrik Walu Jakarta dijadwalhon
pertukaran Perhobas Perjamitas se-Distrik Jakarta di Minggu Jubilate 10 Mei 2025. Pertukaran program anggaran 2025. Buku program dan anggaran 2025 nunga selesai dicetak, tuaka pengurus kategorial do pengurus WEG nunga boy dibuat buku program tahun 2025 di sekretariat di Huriata dung sidung tiktingon madohata do majelis para tau di Huriata di perminggu pukul 6 WIB, pukul 10 tulu WIB, pukul 10 itu WIB, lau sosialisasi program ni Huriata di tahun 2025 on. Songonima saat ditikting di mingguta sadarion akan aso dijahau di tiktingon boy mata jaha di grup WA di wekta masing-masing. Songonima tikting di mingguta di perminggota 10 WIB Manuguton. Mauliate Horas Shalom. Salam Horas Malihita. Na hormati kami amat Paldita Oluan Sitohang amang inang dongaku parhaladu nang songoni na wolong kami amang do inang ruas ni Huriata. Nakin nung arap mabigay ita naung ditiktikon sa darion taringot tu program ni Huriata kami sian parhaladu dot MPA mangido tu amang do inang mangido maaf ala terlambat program ni Huriata. Na paduahon sesuai dengan program ni Huriai ulang tahun ni Huriat tahun pa ono puluh sadahon dang patu pauta songon pesta gotilon songon ditik-ditik nang salpu alai patu pauta do ulang tahun ni secara seremonial ulah honot tadui di bulan 10 nanengro alai lao pada sipon pekubasion ni Huriata nunga diputus dohot ruas dohot rabok ruas asasian hita parhalado dohot MPA patupahon celengan nalau si bagi honota tu saluhut ruas ni Huriata merdalam mayamang do inang tu minggu nanengro asa didok na tua-tua tapak na do tajom na rin mitahi do guguna maulo suye do hita manupahi amang inang saluhut akapakobasion ni Huriaton bodi merdala do denggan petuluhon disakapi Huriata do lau patupahon paulihon gedong serbaguna ni Huriaton alai tongdo ekon nasian hita ruas ni Huriata do nabui saling manupahi manang saling menopang saling mendukung asabui dapoti tongma marhite sian celengan na tapatupai asabui madohono namang inang rak manupahi mahita iya ay sa tetek nauti doi alai molo say manetek mangalatap doi posmarohanami hami kaparhaladu ni Huriata sudah mahita marsigulut lau patupahon panupahion lau pada sipon pakobasion ni Huriata posmarohan aminang tu posmarohan minang amang minggu naro marhite situa wek buanon namai tu pertangyangan las marohata saluhut di pasupasi Tuhan mahita saluhut na ruas ni Huriaton mau lihat mah Horas
Shalom. Tabigima di pujian sian paduan suara Elviko. Tapujima tuhatta marede mahita se bukede nomor 500 ono pulima tay dehon ay sadaro udutna las disoma tapasahat peliata sadaa do sadabi. So
Namene debatanan sumurung sian salut roha. Imana mangaramoti aka ati-ati dohot pikiranmu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihamu saluhut namanginang. Tajako mahatani debata iman sian panurirang Yesaya pidu 55 mamuka mai sian ayat sada rodi 5 songonoma hatana disi. O sude hamu akan mahuas Roma hamu tuaikon jala hamu akan asomar hepeng Roma hamu manuhor mamonggoli dohot mangaton sai Roma hamu manuhor anggur dohot susu unang pola marhepeng manang marpanuhor buasa tung madasing hepeng hamu tunaso tau hangoluhonoton jala na niomomuna tuhor nina so tau pasonang hamu sai tangihon hamu maahu asa panganon muna na tabui jala bosuran rohamuna di tabu-tabu tarehon hamu mapinggol muna jala Roma hamu tu ahu tangihon hamu ma asa mangulu to dimunai jadi baheno kumatu hamu padan saliling-lilingna ima padan parasian nasitongi tu si Daud nasotupa muba idama sitindangi do tu aka bangso ibana ulehon bain partogi do si leon patik tu aka bangso idama bangso naso tinandam hian ikon jowon mudo jala bangso naso tumanda ho Roma na ho piho ala ni Jehovah di Batam dot ala ni nabadia ni Israel ainunga marmulia ho di bahen ima sahatna huriana hinolongan di bagasan Kristus Yesus pakorhon ni sitaonon do di jolma naso oluan di hatani Tuhan orang akan merana orang akan sengsara orang yang tidak mau mendengarkan firman Tuhan. Tudus tusido parnguluan ni bangsa Juda di habuangan Babel. Ala paru kilo na nendo panasida laho bangsoi mangido pangurupiot tu hagogoni portibion. Dinamangido haluon nasida sian hagogoni portibi lam holang manasida sian Jehovah. Mangihuto nasida dangadong be dalan haluon di nasida. Alanima dipaingot bangsui asa tu Jehovah mangido bangurupion bangsui unang tu gogoni portibi. Nabi Yesaya mengatakan kepada bangsa yang di dalam pembuangan supaya mereka kembali ke jalan yang benar. Jangan ketika mereka mempunyai problem dan masalah dalam kehidupannya seakan-akan Tuhan meninggalkan mereka, tetapi sesungguhnya merekalah yang meninggalkan Tuhan. Maka itu Nabi Yesaya datang dan diperintahkan Tuhan supaya membawa kembali bangsanya dari pembuangan itu kepada tanah perjanjian, karena sudah ada kian perjanjian manusia dengan Tuhan. Nunga adokian padan ni debata dohot jolmai alani unang tung masalomo-lomo ni jolmai nian mabuan hanguluona mabuan pardalanan ni nguluna siganu ari naing mabangsoi ingot adong do padan nasida dohot debata huriana hinolongan di bagasan Yesus Kristus lam holang nasida sian Jehovah
Alamangi huto nasida dang adong bedalan haluon di nasida. Ala nima dipaingot bangsoi asa tu Jahoba nasida mangido pangurupion unang tugogo ni portibion. Jadi molo didok di ayat tului nakin tarehon tangihon nanidokna lului Jahoba ha porsiai ibana. Porsea lapatanna ta oloi jala ta parangehon hatani debata. Ha porsioni dada holan formula, dada holan keyakinan, nah hina tidakon ni diganup kebaktian minggu. Au porsia songona taduk nakin. Dang holan retorika. Alai ikon tarida do di parngulua dohot di parange siganup ari. Ha porsioni papataron marhite ha huduk hon mangulahon lomoni rohani de bata. Asing do sikap ni napogos sian sikap ni paradongan mengadupi haparironi. Aka napogos na somardia madabu tu pandilian mangihuto nasida dang ngadong be dalan haluan di nasida. Sebaliknya paradongan dohot parhepeng makilala manuhor haluaoni dang parduli nasida di haluaoni ala sonang di hilala nasida nguluna ala nima di jauh Jahoba nasida marhite panurang jisaya porseama nasida holan tu Jahoba holan Jahoba do na mambahen haluoni dangadong asing ni Jahoba na bui mambahen haluon tu bangso nang tuhita saluhutna. Ido makana dia sada di ontang hatani di batadong. Oh sudah hamu akan mahuas. Roma hamu tuaekon jala hamu akan somar hepeng. Roma hamu manuhor mamonggoli doh mangaton. Saya Roma hamu manuhor anggur doh susu unang pola marhepeng manang marpanuhor. Masa do dong ditikion. Akana marhepeng si parhepeng akana somar hepeng na somar diha gok di padilian saluhutna gok diarsak ni roha saluhutna dakkea ditangi hon hatani di bata dakkea orang-orang yang punya uang, orang-orang yang tidak punya apa-apa dalam kehidupannya, dia selalu menangis, dia selalu sedih. Kita nggak tahu apa yang disedihkannya. Ada Tuhan yang punya kekayaan. Pertanyaannya, pernahkah dia datang kepada Tuhan? Pernahkah dia meminta memohon kepada Tuhan supaya dia kaya? Pernahkah dia berusaha untuk kaya, untuk mendapatkan semua yang dia cita-citakan? Itu nuaing. Molo rodat danak. Pak, Ma, sepatuku sudah enggak bisa lagi dipakai. Dan ditangion natoras. Tarsongonimon. Ujungna madeli mandadanaki. Ise do na salah di son. Na toras na so manangihon. Nah, ucok putet belajar supaya dapat nilai yang baik. Dan ia lusi dadanaki. Ise do na salah di son dadanaki dang ditangihon suara ni na torasna. Atong amang inang. Lau marhua lo hita ganup minggu, ganup pertanyaan, ganup di punguat tabi, andorang sota mulai sudi aka,
kegiatan ta. Ya do hita Pak Sahato sudah aka planning ng program ni hita ganup marsada sada asa di Batama. Asa tu di Batama tapa buah. Matius 7 ayat 7 madok lului hamuma tuktuki hamuma. Dangi mintalah maka akan diberikan kepadamu, carilah maka engkau akan mendapat, ketuklah maka pintu akan dibukakan bagimu. Ido nani yang dihonikin ina glory sulapidi asa dinggan ngulum badinggan manguluta dinggan mangulumuna sudiate tang songonel piko nakin lagu penyerahan diri, lagu menyerahkan diri, mengakui bahwa Tuhanlah segala-galanya. Amin. Lani mahuriana hinolongan di bagasan Kristus Yesus. Kebaktian minggu dakolan retorika ala ikon tarida di parngulua dohot di parange si ganu ari. Neng dohonon na dison molo tatangihon molo tarehonon ni hamu ma pinggol muna takas mambege hatani di bata dang susah bihamu, dang madele bihamu, dang marsak bihamu. Alai molo ditareon hamu pinggol muna mambege suara ni portibion anggui lilu mahamu. Alanido dia sadana kinunga masa takas nunga di Papua di Bata kebutuhan primer do kebutuhan sekunder ta nunga di paradi saluhutna di ontang sanga di ontang di Bata marite panurang saya oh hamu sude do dangadong na pogo sisi dangadong na mamora sude na pang pe na soma bui marnida sude di ontang edo umbahen boasa tumanda sing hepeng hamu tu na so tau hanguluhon muna. Kenapa? Sendengkanlah telingamu dan datanglah kepadaku, dengarkanlah maka aku akan hidup. Aku hendak mengikat perjanjian abadi dengan kamu menurut kasih setia yang teguh yang kujanjikan kepadamu. Dengarkanlah aku maka kamu akan memakan yang baik dan kamu akan menikmati sajian yang paling lezat. Lo jahita mangaluluina dihita. Itu maksud naon di ayat 2. Buasa tung mandasing hepeng hamu. Mengapakah kamu belanjakan uang untuk sesuatu yang bukan roti? Ala godang hepeng na dang di parohaw na pugus berpoya-poya somar lapatan ujung na gabi pugus may mana dang mardiha-diha tersembunyi do. Jadi banyak manusia yang tidak memanfaatkan hidupnya. Ujungnya madabu ma tupat dilian, madabu ma tu namarsak, sunanya tu san aharsak do padilian na. Ay mana do mambay ni, imana do mambay diri na susah. Ala so ditangi hon ibana hatani di Bata. Dakya martangiang, dakya marpungu. Do keluargana dakya marpungu dohot sudiaka sahabat karibna alani pasi ngasikon dirina sian hamorona do lan na akan asing ido umbahenakin asing do sikap ni napogos sian sikap ni paradongan ngadopi haparironi akan napogos na somar dia nakin madabu tu pandelian mangiuto nasida dangadong bedalan haluan di nasida sebalik na paradongan dohot parhepeng makilala manuor haluani dang parduli nasida di haluani sonang nguluna alani ma di jauh-jauh nasida marhite pandurang jesayaon asa porsia nasida holan tu jahoba di batas sadai jadi amanginang dang pasif haporsiota ikon aktif do mangula jala marusaho terus marusaho
Jadi jangan kita cemburu terhadap orang yang sukses, karena dia selalu berusaha supaya dia sukses. Jangan cemburu terhadap apa yang dia miliki semua, karena dia memang mempunyai kesungguh-sungguhan. Dia mempunyai dan mengandalkan Tuhan dalam segala usaha dan kekuatannya. Bukan dunia yang dia andalkan supaya cepat laku jualannya. Ada daya tarik dari dunia. Godang dua pena songoni, godang. Bahasa laris. Tiga-tigana. Dengi? Lawi mana tu pusubit, dok lana kanasing. Ina rohana margugudi. Hatop di. Ya, cepat datang dan cepat juga habis. Itu toh. Hatop doi roh, hatop. Alai tung masaya hatop tong. Habis lau. Jala dohot jolman haipe hatop tong habis. Parsa tokinat doi. Ido neng dohonon na. Alani tarehonamu ma pinggol muna romahamu tuahu. Tangi on hamu ma asa mangulu to dimuna. Tangi hon hamu ma tangi on hitama asa mangulu to dita. Unang say lalap di paralapat to dita. Unang say ta papodum to dita. Unang say ta bahen masohot to dita. Ala inna akka jolma di portibion de peamang inna. Ido, saya di pertuhatan duhatan songoni. Di portibion do hita hamang inna. Iko lulu do hanguraon anggo semorai ba dang sangap inna. Lalap ma di situ terus kita selalu mau dipenjarakan oleh bahasa-bahasa itu. Kita selalu bahagia dilindungi oleh penjara tadi. Penjara dengan bahasa-bahasa demikian. Sehingga kita pikir kita senang, ternyata susah dan tidak bahagia. Daume lias maisian hita. Alanima hamu akana mora, hamu akana pogus, hamu akka sude na di pasat di bata tu hamu pasu-pasui. Tarehon hamuma pinggol muna. Tangi honamuma asa mangulu todimuna namarlapatan asa malo hamu mamake unang gebikicang ni roha hamu raoni asa malo hamu na swadongi laho marsomba ro tu debata hamu na so mardihadihai ro hamu tu debata sude hita manginang ro mahita tu debata tatangi hom maimana songoni do bangso nama kejugul hon jugul dijugul hon dangulo manangi hon debata ujungna di uhum jala di pembuangan manasida alai marpamuati do rohani debata hati Tuhan sungguh menanti-nanti bangsanya kapan mereka bertobat, kapan mereka kembali kepada Tuhan yang maha kuasa. Ido say di paima Tuhani napunasa saluhuti ala asido rohana marnida bangsui asido rohani debata manginang hita nang manangion hata ni debata alai olodo masuk ma pareon siamun ba keluar ma sian ambirang. Na ujungna masa ma pertukaran, masa ma perselisihan, masa mana masa alai saidok ma di portibion depe hita amang pandita nami inetong baunang i portibioko baik dah itu kan setuju godang naina setujuan berarti ha portibio depeon setuju. Iya, orang ragu-ragu atong. Sekali Yesus tetap Yesus, sekali Tuhan yang kita imani, kita percaya, yang kita ikuti, apapun kehidupan kita adalah Yesus. Itu tong. Hanya Yesuslah hari ini, esok selama-lamanya tidak akan berubah. Anggu hitaon, olodo sadarion sogot nga jet. Itu tong. Jadi amanginang huriana hinulungan di bagasan Kristus Yesus ingok ma dang pasif hapor siotai ale ikon aktif do mangula jala marusaho mangihuto nasida boi do nasida mangulu so alani Tuhani oma na di hapor tibion
Na sai madok nakin di portibion do pehita yang amang inang inatong. Ha porsioni ikon marparbuehon parangi nadinggan. Ima gabe sira dohot panondang di portibion. Porsea lapatanna diparangehon lomoni rohani Tuhani. Diparangehon lomoni rohani Tuhani. Dilakukan, dilaksanakan firman Tuhan itu dalam kehidupan sehari-hari. Jangan ditelan dan tidak pernah dikeluarkan. Jangan disimpan dan tidak pernah dilakukan. Idoneng dohononna marite padurang Jesayon. Alani molo porsea hita di Tuhan Yesus Kristus lapatanna ikot taparangehon lomon rohani Tuhani. Dan lomo-lomota alana ikon lomo-lomoni de batado ala ikon rencana ni de batado neko pasautona dihita salukna. Ido hina ulina, ido hina dengganna di jolma na ditangihon ibana hatani di bata. Na say manyendekon disendekon hata ni di bata. Alani mahuriana hinolongan di bagasan Kristus Yesus. Holan marhajojonok tu Tuhanido cupang hita las hiroha dohot hatawon jonok de batata unduk bema hita laumar somba teruson. Gorang do penasok Kristen nu bereng. Ayah do lapatan tiap hari mar minggu. Nomor 3 inang PS LPko. Nomor 3 una kolang kormuna tong di diok kamu ison. Sola pide nomor 3 5 buka jo, buka jo IT 55 sia sa marsi ajar do hita, rap marsi ajar do hita. Intro. Alayo nang gali-gali mangidyo nida. Janak de batata, mau do mahamu. Conok de batata unduk ikon idut to. Bayan par musik nami. Saya pe. Salam jonok hita tu di bata. Nasoka si tolu sada. Paica sauti nang mudum debatana tolusada tusi mahita te. Disitulah kita benar-benarlah kita mendengar dia. Ate unang sawalan bestimu sa ibigi ho itangi ko ate akatondongmu dang pas hatana yesudi holan ibana do hatani tu hataido nasitong serion sogot nang saliling nililingna. Amin. Martangi yang mahita debata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan kami madok muliate ami tuho Tuhan siala asidot holong ni roham do dengan limasam na setoktong human uturu-uturi ngulu nami. Di bata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan kami. Oludu sipata dang hutareho kami pinggol nami. Mambigi hatam. Oludu sipata lupa kami. Mangulahon hatam nang hutangi kami sadarion. Atong leo magugo di kami Tuhan. Todimi Tuhan. Maringanan ganuk di bagasan roha nang pikiran kami. Mangarajai mat todimi Tuhan. Asa mampu kami margugo kami mangulahon naung hutangi kami. Hatam asa mampu kami toktong
Sude Tuhan mangulahoni ganup di ngulu nami saleling mangulu hami. Samarlapatan hami gabe jolma Tuhan di Portibion. Jala Portibion na holomon Tuhan di tonga-tongana mahami gabe tiur ma Portibion Tuhan. Torang masude Tuhan saluh dalan hanguluani laho tubanua kijang hami salukutna. Kos rohanami Tuhan. Di bata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan kami. Suak soni mata Tuhan. Disude akar rencana nang program Nihuriam nang hutangyo kami. Upasa taima tuho saluhut na Tuhan. Hirim rohanami mardala may saluhut na Tuhan. Alahi lomom manasaut dang lomo nami. Pasu-pasu na Tuhan saluhut na hami. Na pungon patita parladom nang sudi akka ruas nyuriam. Mamukas siat dadana satu nama gudang. Asa homa mangaramuti nang mamasuk-masuk daging nang pamatang nasida. Asa toktong di bagasan na ipason. Dausian aka parsaiton, dausian aka parmaraan. Toktong maho Tuhan. Mangalehon narikot di hami saluhut na Tuhan. Marite asini roham. Jala ajari mahami toktong Tuhan lau madok muliate tu depan mulia bedi Tuhan. Ala hodo saluhut na sumber ni ngulu nami. Asi maroham di hami Tuhan. Pargugui mahami asa hombar tulumum asa hombar tuhatam Tuhan pangulau nami parangi nami nangulu nami Tuhan asa unang magu hami di haluaoni Tuhan di bata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami swaksoni ma Tuhan amanami nami swaksoni akadungan nami sa porsion natongon di bagasan parsa itu dope di rumah sakit upasatay manasida Tuhan Ima R. Hutagalung, Sian Makassar 2 di Rumah Sakit Polri. Nyonya Tambunan, Inang Buru Simanjuntak, CBA, Sian Rumah Sakit Primer Jatinegara. Nyonya Lumanggaul Buru Silaban, CBA Rumah Sakit Primer Jatinegara. Di bata Jehovah di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami, upasatami nasida salutna Tuhan, asa homa masuk-masuk ke dokter medis nang saluhut tahi Tuhan nama jagai nasida ka keluarga leong gugu Tuhan asa bolong sajen pamatang nang parlegingu nasida asa bui nasida mulak tian rumah sakiti jala manuput bagasna Tuhan jala marsaurap musi tua doa ka keluarga nang aka anak do beruna nang aka paupuna asimaroham Tuhan pasu-pasu ramuti aka si pangandu sinumun nagawi ubat Tuhan membolokon aka parsaiton ma Tuhan na pada sipon hai pason nasida di bata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami soksoni Tuhan duk sipul acara minggu nami di sadarion homa toktong Tuhan mangiring-iring ruas nyuriam dina marmula kabena sida padau akka parmaraan homa mangiring-iring pada dan sida saat nasida ganut tu bagas nasida be Tuhan di bagasan las niroha di bagas puji-pujian saluhut na Tuhan marsaor do keluarga nabi asimaroham dihami Tuhan gok akka hahurangan nami di hadapan munabadi nagabi dosai urasi masalut ni Tuhan asa tung tama hami gabe haba orang di pasu-pasu matang yang nami elik-elik nami nahu sombo kami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami martangi yang nami tuho amin. Mari dihita los tapasakma pilihan apa dua hon.
Datangnya koma peliata ale de bata amanami na di banua gijang hodo harorani saluhut si lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauli utus. Upasaat hami masyanan nilehon mitu hami pelian nami tuho. Sai jalu mai gabe uap na usus di jolom. Pasu mai jalaramoti asahu parhasi yang hami pelianon. Patimbulhon harajaumu di tonga-tonga niuriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite tondim. Asalamu tanda hami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asa lam gir-gir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di banua gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaumu, sai saut malo moni roham, di banua tongon songon na di banua gijang, lehon matuhami seladarion hanguluat siapari, sesa madosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togion tu panguncunan, palua mahami sian pangago. Ayo nona puna araja non ha gogo rodi hasa pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama buhina tuho jala dipasaur homadamena tutodim. Amin. Tema manginang upasatami di parsorata di sadarion atong ta tangi homa Tuhani di pardalan nguluta. Selamat hari Minggu. Horas.